Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan Tabib Wan di sini. Tadi pagi sebelum subuh ya ada konsul masuk. Keluhannya batuk sudah 2 bulan. Kemudian beliau mengirimkan foto rongsennya. Maka dari foto rongsennya itu kita bisa melihat ya hasil dari diagnosa medis ada pembengkakan jantung dan inflamasi atau infeksi di cairan pleura atau cairan paru ya. Nah, kemudian saya coba menganalisis, saya mencocokkan dengan angka tensinya. Setelah beliau tensi, maka kita telah melihat tensinya seperti di atas ini. Nah, di situ memang betul ya, artinya apa yang ada di tensi itu sesuai dengan analisisnya, bahwasanya masalah dari jantung itu ya, masalah dari jantungnya, masalah dari batuknya atau infeksi di cairan parunya itu merupakan akumulasi dari bengkoknya tulang belakang atau skoliosis ya. Nah, kalau kita melihat beliau ini skoliosisnya efeknya dulu pernah jatuh ya, mungkin akumulasi. Ini akumulasi, tidak mungkin tiba-tiba. Karena organ sampai mengalami masalah itu bukan jalan 1 tahun 2 tahun, tapi itu akumulasi biasanya lebih dari 5 tahun. Makanya sampai menjadikan fisiologi organ bermasalah. Nah, dari mana kita mengetahuinya? Karena memang dari rumus ya, dari rumus ini, tensi ini, kita bisa mengamati ya, kalau dalam ilmu kita itu, dalam ilmu kami, bahwasanya untuk kondisi seperti di atas itu, kondisi tulang belakang bengkok atau skoliosis itu memang kita bisa melihatnya dari angka tekanan darah ya, atau angka tensimeter. Tidak perlu sampai meraba, membuka aurat, membuka punggung dan sebagainya. Cukup dari angka kita sudah mengindikasikannya, sudah bisa melihatnya, dan ternyata benar ya, benar. Artinya antara angka tensi dengan keluhan itu sudah sesuai, sudah terkorelasi, maka sudah akurat insya Allah ya. Nah, akhirnya karena masalahnya sudah cukup serius ya, selain di penanganan medis, beliau juga mau secara penanganan alternatif begitu, maka solusi dari saya itu alhamdulillah tadi sudah saya buatkan ramuannya ya. Saya sudah meracik ramuannya tadi pagi ya. Jadi ada 2 ramuan ya, ada 2 macam ramuan yang insya Allah nanti kita kirim untuk sebulan ya, karena memang untuk pengobatan ya. Nah, dari 2 ini tadi saya meracik ya, yang satu itu nanti untuk infeksi di parunya ya, yang infeksi cairan pleura itu termasuk untuk batuknya juga sudah diracikkan. Kemudian yang satu ini untuk masalah jantungnya atau pembengkakan jantungnya. Nah, selain dari ramuan yang dibuat itu, tentunya bagian di skoliosis itu harus diperbaiki, karena kalau tidak nanti kerja ramuan atau kerja dari obat medis itu hanya bersifat sementara ya. Karena sekalipun nanti sudah membaik, maka dalam jangka beberapa tahun ke depan akan ada potensi untuk kambuh lagi ya, karena memang penyebab inflamasi dan infeksinya itu belum hilang ya. Maka nanti PR-nya adalah tinggal diperbaiki skoliosisnya itu ya. Insya Allah tekniknya cukup mudah ya, cukup mudah, tidak butuh kemana-mana, tidak butuh ribet gitu. Cukup dari rumah, kemudian ada 1 orang yang membantu megangin, udah sangat murah sekali untuk dikerjakan sendiri setiap hari. Dikerjakan pagi, siang, malam, pagi, siang, malam, terapi mandiri. Karena kami sudah pernah memiliki klien yang seperti itu ya. Beliau itu seorang perawat ya, seorang perawat yang tahu tulangnya skoliosis itu setelah bertemu dengan saya. Sebelumnya beliau nggak tahu ya, setelah saya lihat tensinya saya katakan skoliosis, ternyata betul. Nah, itu jangan merutinkan gerakan yang saya PR-kan, nggak sampai sebulan alhamdulillah sembuh, sudah lurus kembali ya. Taunya lurus dari mana? Dari angka tensinya sudah berubah pastinya ya. Nah, maka untuk bapak ini yang konsul, karena ramuannya sudah
saya racik, kemudian beliau juga masih pendampingan di medis juga, maka tinggal yang ketiga adalah terapi fisiknya untuk meluruskan tulang belakang, begitu ya. Begitu teman-teman semua. Jadi keterkaitan dengan keluhan tadi itu ya, infeksi di cairan pleura yang menyebabkan batuk sudah sampai 2 bulan, kemudian bengkak jantung, itu karena akumulasi dari skoliosis pasca jatuh dulunya ya, jatuh di bagian sebelah kanan. Oke, assalamualaikum.